Arkadaşlar merhaba, Bay Silah, Mr. Gunman. Bugün sizlere mermi stoğum hakkında biraz bilgi vereceğim. Mermilerimi şu şekilde görebilirsiniz. Biraz getirmeye çalıştım buraya. Bayağı bir yoruldum. Ne kadar var gerçekten bilmiyorum. Kaç bin tane olduğu hakkında kesinlikle bilgim yok. Ama sizlere hafiften bir bilgi vereceğim bu mermiler hakkında. Ölçüleri, hangi tabancalar, hangi tüfekler için olduğu hakkında. Şimdi özellikle şöyle söyleyeyim. Hangi mermi daha çok stok yapmanız gerekir? Bu en basit soru. Özellikle önce sizde hangi silah var? Hangi tüfek var? O tüfeğin veya o silahın mermisini stoklamanız gerekiyor. Eğer elinize benim gibi kaç tane olduğunu bilmediğiniz sayıda silah ve tüfeğiniz varsa o zaman tabii ki en çok kullanılan mermiyi stoklamanız gerekiyor. Aynı şekilde şarjör, aynı şekilde silah türü, tüfek türü. Şimdi ben size mermiler hakkında biraz bilgi vereceğim. Arkadaşlar selam. Videomuzu devam ediyoruz. Şimdi öncelikle size hangi tür mermileri olması gerektiğinden bahsediyorduk. Şimdi bu tamamen sizde hangi silahın, hangi tüfeğin olduğuna alakalı bir şey. Tabii ki 9 mm, 40 mm, 45 ACP bunlar devamlı olması gereken mermiler. Bir de bunun yanında NATO kurşunları var. 2.23 veya 5.56 NATO kurşunları var. Onlardan olabilir. Ve ayrıca 7.62-39 Kalashnikov mermisi. Bunlardan tabii ki genel olarak devamlı olması gereken kurşunlar, mermiler. Ama tabii ayrıyeten değişik mermiler de var. Şimdi ben size bendeki mermilerden şimdi buraya kadar taşıyıp getirebildiğim, tabii hepsine getiremedim. Ama en azından belli bir getirdim. Bayağı da zor oldu. Ama size göstermek istiyorum. Şimdi bu tarafı görürseniz buradaki kutular. Bu arada bu kutular merminin büyüklüğüne göre ortalama 500 tane ile yani 600-700 tane ile 1200 tane arasında alıyor. Eğer mermi büyükse 600-700 tane alıyor. Eğer 9 mm ise 1200-1300 tane alıyor. 45 ACP. Ona göre hakkında konuşuyoruz. En çok hangi mermi olması lazım? Özellikle 9 mm olmazsa olmaz. 9 mm mermi herkesin kullandığı, her yerde kullanılan mermidir. O yüzden büyük bir ihtimalle sizde olan silahlarda 9 mm'dir. Benim elimde şöyle 9 mm'leri topladım. Değişik şirketlerin ait 9 mm mermiler. Şu başka bir şirket. Şu başka bir şirket. Hepsi gördüğünüz gibi değişik ama 9 mm olmazsa olmaz. 40 mm. Hatta çoğu insan 9 mm küçük olduğunu söyler. 45 ACP'nin büyük olarak görür ve en çok 40 benim de en çok sevdiğim kalibrelerden biridir. Bundan sonra ne olur? 45 ACP olur. 45 ACP'de şöyle gördüğünüz gibi şunlar 45 ACP. Biraz daha tombul, kalın 45 ACP'ler. Bunlardan da olur. Genelde 1911'ler kullanır. Herkesin silahına göre. Ama şöyle göstereyim yan yana. 45 ACP, 40 mm ve 9 mm. Şöyle yan yana hepsi olsun. Bunlar olmazsa olmaz. Bunlardan olacak yani. 9, 45 ACP ve 40 mm. Şimdi bunların yanında başka neler olabilir? En çok mesela bunlar NATO kurşunu. Benim için olmazsa olmaz NATO kurşunlarıdır. Elimde kaç tane olduğunu bilmiyorum. Çünkü NATO kurşunları özellikle M4, M16, AR-15'lerde kullanılan 2.23 veya 5.56 mermileridir. Bu mermilerden gerçekten çok iyi kullanılır. Ve şöyle göstereyim. 7.62-39
Bunlar Kalashnikov mermileri. Ayrıca SKS'ler kullanır, eski tüfekler kullanır. 7.62-39'ların en büyük özelliği, yani Rus yapımıdır, Çin yapımıdır, değişik ülkelerde yapımı vardır ama hiçbir zaman şişme yapmaz, bozulmaz. Yani kullanabildiğiniz kadar kullanın. Özellikle Kalashnikov'larda da çamura da girse, suya da girse silah taşınıyor. O yüzden 7.62-39 çok önemli kalibredir. Devamlı bulunması lazım olan kalibre mermidir. Bunun yanında bunlar Top 5, yani 9 mm, 40 mm, 45 ACP, NATO kurşunu 5.56 veya 7.62-39 Kalashnikov kurşunu. Bunlar top kurşunlar. Bu top mermiler bunlar. Bu 5 tanesi kesinlikle her zaman olması gereken mermiler. Bunun yanında neler var? Eğer revolver tabancalarına hastaysanız 38 Special benim yine çok sevdiğim mermilerden birisidir. Ayrıca 357 Magnum. Ama çok tavsiye edilmem yani. Bunları lever action veya revolver'larda çok kullanılır. Ama en çok söylediğim gibi Top 5, 9 mm, 40 mm, 45 ACP, 2.23 5.56 NATO kurşunu, 7.62-39 Kalashnikov. Gördüğünüz gibi önümde hepsinden var. Dolu dolu var. Neyin ne kadar olduğunu tahmin edemiyorum bile. Arada bazıları karışık, değişik kalibreler de var. Onlardan da biraz bahsedeyim. Mesela 12 gauge pompalılar için. Şimdi arkadaşlar değişik 20'likleri var, 10'lukları var, hepsi var. İnsanlar, herkes kendi istediği gibi kullanır. Ama benim en çok sevdiğim 12'liktir. Çok severim. Pompalıları da 12'likleri de bayağı da vardır. Özellikle clay atışlarında turnuvalara katılıyoruz. Bayağı kullanıyoruz. O yüzden güzel kalibredir. Şunlar 7.62-39 Kalashnikov'ların değişik şirketleri. Şunlar 30-30. 30-30'lar genelde yine lever action'larda, genelde cowboy silahlarında, yani lever action ve revolver'larda, eski cowboy filmlerinde gördükleriniz bu kalibre mermiyi kullanır. Çünkü aynı anda hem tüfeğini hem tabancasını bunlarla kullanır. Ama bu 30-30'larda bayağı sağlam mermilerdir. Şu merminin güzelliğine, büyüklüğüne bakabiliyor musunuz? Gerçekten güzel. İşte filmlerde gördüğünüz kurşunlar bunlar. Bir de bunu ayrıyeten avlanabilirsiniz de bu 30-30'la. Ayrıyeten size benim en çok sevdiklerimden birisini göstereyim. Severim babayı. 45-70. Alın size kurşun. Şöyle bir iki tane çıkartayım. Baksanıza. Yani şununla çok rahat ayı, en büyük ayılardan. O yüzden çok bahsediyorum. Şu kurşunun büyüklüğünü şöyle elimle gösteriyorum. Bir küçük parmağım gibi. Bu arada size şunu göstereyim. Bu 8 mm eski Türk Mauser tüfeği. Onunla arasındaki farkı görün. Aradaki kalınlığı görün. Büyüklüğü neredeyse aynı ama kalınlığı 2 misli. Ki 8 milimetreler de bayağı büyüktür. Şimdi bunları bırakayım. ...8 milimetre demişken 8 milimetrelere bakalım. Şunları merak etmişsinizdir nedir diye. Bunlar bizim Türkiye'mizin savaşta kullandığı, askerlere gönderdiği Türk Mauser tüfekleriyle
her askere öyle bir zaman olmuştur ki savaşta bir askere bir mermi stoğu, bir askere tüfek verilmiştir. Aynı anda hem tüfek hem mermisi olan askerler şanslı askerlerdir. Türk mavzurlarını biliyorsunuz. Üstünü açıyorsunuz. Kenarına bastırıp bunu üstten bastırdığınız zaman bütün mermiler aşağı teker teker bir şekilde giriyor. Bunun yanında değişik mermiler de var. Onlardan da biraz bahsedeyim. Mesela şunlar. Bunlar 44 Magnum ve 41 Magnum. 44 Magnum çok vardır piyasada. Devamlı kullanılır. Bu şekilde. Bir de bunların 41 Magnum'ları var. Onlar daha az vardır piyasada. O kadar piyasada fazla yoktur. İnsanlar karıştırıyor bazen. Şöyle açayım. Arasında çok fazla fark yoktur. Çok azdır. Bir de bazı insanlar bana onu da sordu, mesajda aklıma geldi. Mermilerin önünde niye boşluk var? Bunlara hollow point deniliyor. Demesindeki amaç, şu mermileri bilmiyorum ne kadar yaklaştırabiliriz. Mermi girdiği zaman, daha doğrusu kovan mermiden, yani fişek patladığı zaman kurşun kovandan ayrılıp gittiği zaman bu kurşun döne döne gittiği için ön tarafı açık olanlar girdiği yere daha çok zarar vermesi için, yani normal bir kurşun 3 misli zarar veriyorsa ölçüsüne göre, bu hollow point'ler böyle 10 misli daha büyük çıkıyor. Yani daha etkili olsun diye. Evet arkadaşlar, mermiler hakkında konuşmamıza devam ediyordum. Yani Türkiye'de Takarov diyorlar, Takarov diyorlar, Tokarev diyorlar, Tokarev. Bu Tokarevler gerçekten aslında öyle çok güzel silahlar değil. Ama Rus yapımı olduğu için, Türkiye'de oraya yakın olduğu için işte bir şekilde zamanında Türkiye'ye girmiş, Türkiye'de elden ele dolaşıyor. Şimdi bunu neden konuşmak istiyorum? Çok fazla geçiyor sitelerde. Alayım mı, almayayım mı, alabilir miyim? Bunun hakkında bilgisi olan var mı? Konuşabilir misiniz? Her türlü soru geçiyor. Ben de bu mermi hakkında konuşmayı size yapmak istiyorum. Silah gerçekten çok kullanışlı bir silah değildir. Onun yerine çok değişik silahlar alabilirsiniz. Eğer illa çelik silah seviyorsanız CZ-75 alabilirsiniz, Barretta alabilirsiniz. Çok değişik silahlar var çelik silah. Yani Tokarev'i almayın. Yani silah kendisi değil. Ayrıyetten kullandığı mermi 7.62x25. Gerçekten çok bulunan bir mermi değil. Türkiye'de de bulunmuyor. Hiçbir yerde bulunmuyor. Yani hiç tavsiye etmem. Kurşun aslında ölçü olarak güzel ölçü. Ama silahın yapımı çıkmadı bile. Bana gıcıklık yapıyor. Dökeyim şöyle. Şimdi kurşunun ölçüsü aslında, nasıl şöyle göstereyim, güzel ölçü. Yani 7.62-25 güzel ölçü. Bir silah için gerçekten kuvvetli bir ölçü. Ama kullandığı silah, yani Tokarev silahı gerçekten bu mermiyi kaldıramıyor. Yani silah çok oynuyor, geriye tepiyor. Silahın kızak bölümü, namlu bölümü çok uzun, kabza bölümü kısa, geriye tepmesi çok oluyor bu mermiyle. O yüzden hiç tavsiye etmiyorum. Yani bir kutu bile mermi bulamıyorsunuz. Bunun yerine Tokarev'lerin 9 mm mermi atanları var. Onları alabilirsiniz. Çünkü tepmesi hafif oluyor. Mermi de her yerde bulunuyor. İlla Tokarev almak istiyorum diyorsanız. Ama bence Tokarev almayın arkadaşlar. O kadar öyle iyi bir silah değil. Bana ayrıca bu kadar mermiyi nereden buluyorsun? Nasıl alıyorsun abi? Nasıl topluyorsun gibi sorular geliyor. Şimdi buradaki mermiler her şeyde olduğu gibi bazı zamanlarda kampanyalara giriyor. Bir de bu Amerika'nın biliyorsunuz
Kara Cuma günü var. Bu Kara Cuma, yani Black Friday, Kara Cuma zamanı her şeyde olduğu gibi mermilerde de bayağı indirimler oluyor. Bunların kuponu oluyor, osu oluyor, busu oluyor. Bir şekilde o zamanlar daha çok mermi alıp stoğumuzu güçlendiriyoruz. Ama bir de ne yapıyoruz? Şunları da göster. Bir de tabii ki boş kovanlarımızı atmıyoruz. Neden atmıyoruz? Özellikle bakır. Şöyle göstereyim. Bunların boş kovanları çok sert olduğu için metaller alette, makinede indirdiğiniz zaman düzelmiyor. Yani çatlak, yamukluk, o tür şeyler olduğu zaman düzelmiyor. O yüzden bakır olması gerekiyor mermiler. Bu bakır olanları önce temizliyorsunuz. Ondan sonra ölçüsünü yeniden, makine var. Yani bendeki makine adı Dillon. Dillon Emo diye değişik ölçüleri var. Bendeki 6 dişli. Her dişli değişik işe yarıyor. Mermiler hakkında bilgileri vermeye çalıştım. Önerileriniz, sorularınız, görüşleriniz varsa herkese bol bol selamlar. Soru ve görüşlerinizi bekliyorum. İyi günler arkadaşlar.